Sos zigantes de Monte Prama depent abarrare in Cabras. Sunt pesende abolotu proite cherent pigare sas istàtuas a Casteddu pro las restaurare. Su sìndigu de Cabras, Andria Abis, est pesende abolotu proite non cheret chi sos zigantes de Monte Prama benzant pigados a Casteddu pro los restaurare. Su sìndigu at nadu chi est giustu chi abarrent in Cabras proite bisonzat de valorizare custos repertos in sos terrinos in ue los ant buscados. Comente a su sìndigu Abis, la pessat a sa matessi manera fintzas su presidente de sa Regione Sarda, Christian Solinas. At nadu a sos de s'Ansa, Sos zigantes depent abarrare in Cabras pro sos triballos chi lis depent àere. Si podet puru pessare de àere custos triballos in modu chi sa zente los potzat bìere. Sunt cosas chi aent in medas sitos archeològicos. Su presidente Solinas at azuntu, In su duamizadeghennoe amus dadu a sa Comuna 'e Cabras chimbichentomiza euro pro valorizare e ismanniare su situ. Monte Prama depet èssere unu logu meda importante pro sos turistas e, comente su situ 'e Cabras, fintzas totu sos sitos archeològicos de sa Sardinna depent èssere valorizados e sighidos. Est intervènnidu fintzas su cussizeri de sa Regione de su Movimento Cinque Stelle Alessandro Solinas. Issu puru est de su pessamentu chi non si che depent pigare sas istàtuas a Casteddu. At nadu. Est su momentu giustu pro fàghere torrare a partire comente si tocat su Museu de Cabras e su situ de Monte Prama, bisonzat de tènnere rispetu e meda atentzione pro custu logu.